Tison ta hini si kedam lo, an helo. 5 kilometer, 5 to 6 kilometer bak dolang he. Tame chinine apotlo he. Tame kedam pen ta le dolo. Tema la auto si menang chibanai longlo he. Hey guys, welcome to my new vlog. So guys, non ha video kechengji abangke nangtum paklangpo he, ne patumi mane ala auto ter-o mati di la theklong he. La lok ham iti theklong mati di. Patumi hem nanglerok pen mane hem nangle ta jolo he. Tame la pine bang tame nangthan do he la mane lason peri chok lason a brush pen la Surf kalite sabun la pangvoi pen la ingroi lote kakpir hedi, amat hem nanglerok pen mane ne ta klem lo he. Amatsi reason abang theklong lo yo. Labangke sapha pheje he, labangke sapha ke try pi la patumi nanglerok pen. Amatsi laso adim abang a color sap-o chechan set. Labang lapu-an alok ham ladak abangke sap-o langme chet ya la hedi. Lasi non abangke la ingroi pi lo yo, shampoo pen kalite Surf pen pi lo he. Brush pen ingroipo, abangke pura mane koson a-look tong theklong ne de. Si non abangke lasi klem ponpo kechengsi abangke. Labangke shampoo lo yo de. A shampoo abangke achu aphan si kethai yo. Lapen ke labangke lang lo de. La shampoo ham ne dak mix po. Abangke ladak pensi la brush hedi. Brush ladak jokpon ke lapensi ingroipo. Labangke cham-et pen a-looks lo de guys, pom pen la puna seme lok ham do mati di. Ta non ke color change lo ya. Non ke langmesen lo di. Pura cham-et lo hedi, anparke iksip lo ya non abangke. Non ne sak arjun lang biscuit, lapen ke watermelon ta do, lapen ke labangke sak er lo. Non abangke tuition thondun lang pulo. Athema sodak ke school sitame avedet mati, class heihui sitame avedet, athema holiday, puja holiday he. Lasi tuition abangke school ave ahut abangke adap si dorong tilo, lasi sodak tame holiday si do mati, amatsi non adap si dokoklo. Adap mane kalang la he, 9 o'clock pen pi la tuition abangke. Lasi non abangke tuition thondun lang. Tuition thondun pen vang lo hedi, amat ladak nangkele pen hem pen vanglo, 8:30 along pen vanglo he. Amat ladak nangkele abangke pini lo 8:50 along hedi, ansi message kelong lo, mane tuition pu pen. Amat tuition ave lo he. Ke hem chedam lata helo thuving la lama ke. Amatsi vang nangke lo he. Amatsi auto thengno ta asap o dochot amatsi bonai pon pinpo pi lo, si hem dam pinpo pi lo he. Ke non ke mane bang auto bonai bom lang. An detsi laso auto bonai pe. Auto problem abangke la he, mane la speed meter ta ingalo mati. Amatsi la mane clutch abang jongsi dolo pulote arsi dokok do la ba. Hala dak kono ase nai te tebang ke. Laso adim do mati ke. Laso adim la ase. বহুত লাগে। কাপোৰ লাগিব। অ, কাপোৰ বহুত লাগে। ঘৰত যিমান কাপোৰ আছে, চব আনি দিলে ভালে পাব। বাকী পুৰা পুৰা শাৰী শাৰীবিলাক মেখেলা যি আছে। অ, দামী হয়, চব লাগে। চব দামী ন? Hem nangchele-etlo yo. Tizon ta ne isi kedamlo an helo. 5 kilometer, 5 to 6 kilometer bak dolang he. Tame chinine apotlo he. Tame kedam pen ta le dolo. Tema la auto si me nangchibonai longlo he. Arnivang kevek ning samse detlo. Tema ase do tanya mati ingreng klok helo. Si aphrang seme lason hedi, laso auto la methang si chinilo, speed meter along pensi hingno mati. Aphrang ta lasonlo, speed meter alongsi la mobil hilo, mobil grease lo he. Grease hilo ansi ase kave. Tame non meter hingnodet pen ako ase dothulo, labang ase bisi lo he. Ase ingreng klok klok le ti alo. Lasi grease hilo ke laso ahut ase medal he. Non abang ke meter a-box alongsi plok joklo. Juice dunlo ma? Juice dunlo ma? Oh, chi. Nai, phone lang lok lelo bo, Brian. Ha? Ui. La yo. La ik aphan lo yo. Dawai. 170. Ador sosoli. I Brian. Brian lo ma chiveji. Lang pi thapa lang lang. Oh, 170 lo ma nang ke. Nang chitin. Nang chitin. Nang ka. O juice avelo jun elo. Jo chikip lapu yo. Ne jun pade. Ne jun pade. Ne jun pade de juice. Juice jun dene mane. Ha? Pu, pu. Pini a-video abang ke lapu-an lo, don atum. Mo next a-video along ako chetong thu nang. Thank you, bye bye. Lapen ke nangtum ne channel along subscribe lang pote subscribe pinon. Lapen ke like, comment, share abang ke tengni dero dei don atum. Te next video along chetong nang. Thank you, bye bye.